Hello, ripengrang, rimchaksoa changsatai angni gitalgipa video-na. Na·simang sakantian namtokengakonba mo. Aba namenga mo. Dakemung na·simang jean angni channel-ko subscribe ka·kujachim, channel-ko subscribe ka·e, bell icon-ko tepe, all post tepe donangpabo. Dakemung da·alni topic-de uan Miss Kame Solar System, bini YouTube channel-ba dongaha, uni gimin anga na·simangna aganatna gita ia video-ko tariatenga mo. Jean bini YouTube channel-ko subscribe ka·kujachim, na·simang potarpot re·ange subscribe ka·e donepabo mo. Miss Kame uana maibani, Jabiron TV maibao kal·gipa, Solar System Semnat mangmang kal·gipa me·chik, uni channel-ba dongaha, na·simang re·ange bini channel-ko subscribe ka·e, sikdepe, ga·rek sik dakeba donba mo, na·simang sika gita na·simang donbabo, comment ka·eba donbabo mo, like ka·eba donbabo mo, na·songni namnika gita. Na·simangna iko aganatnasa ia video-ko tariataia mo. Bini channel-ba 1K bataha, 1K batengaha, da·on ta·rake maibaengjok mo. Uni gimin na·simang sakantikon mitela. Na·simang jean angni channel-ko subscribe ka·kujachim, subscribe ka·e bell icon-ko sikdepe, all post tepe donangpabo mo. Andakemung na·simangna ia video-koba anga mesokatenga mo, bini abani aganatgipa video-koba mo. Ia, niangbo. Facebook-ni ripengrang, na·songko mol·molatenga. Ua angni YouTube channel-chi Miss Kame Vlog-chi re·ange na·song angni channel-ko subscribe ka·e kantiong dakko sikdepemna donepabo, na·song. Dakemung mitela sakantikon ia video-ko nisoanina. Dakemung bye bye.